Элен хабыппыкыт муустар манна күнүгэр биһиги ханаалбытыгар дьэ саас кэллэ диэн улахан аахсыйа буолуоҕа. Ол курдук хассар да 7 чаастан Саха радиотыгар, онтон киэһэ 9 чааска дылы Саха телевидениетыгар эмиэ түмүктэниэҕэ. Онтон күнүс 1 чаастан биһиги Дьокуускай куорат олохтоохторун уонна ыалдьыттарын доҕордоһуу балысытыгар ыҥырабыт. Манна улахан сааскы бырааһынньыктааҕы кэнсиэр буолуоҕа. Дьэ ол Ол туһунан бүгүн кэмҥэ биһиэхэ уонна ыалдьыттыы кэллилэр. Бу кэнсиэрбит туруорааччы режиссера Изабелла Егорова уонна бу кэнсиэрбитигэр кыттар, өссө биир эмиэ эстрада ырыаһыта Галя Виноград. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Атын биэри кэпсэтиибитин саҕалыах иннинэ, дьэ купоннарбытын талан кэбиһиэхэ. Биири талан ылабыт. Бардым Лиза бардын ылла. Баттах илиитинэн тардан ылын. Санатабы бу купоннарынан араас сыаналаах бириистэр оонньонуохтара. Ол курдук дьэ кыайылаах дьиэ туттар маһыгар, баанньыкка, он араас сыаналаах бириистэргэ тиийэ дьэ буор босхо сүйэн ылыаххытын сөп. Онон дьэ бу күн биһигинниин бииргэ буоларын диэн көрөөччүбүтүн ыҥырабыт. Отон дьэ бу кэнсиэбитигэр киириэхэ муус устар маннык күнүгэр дьэ Дьокуускай куоракка кыһын атаары тэрээһиннэри буолар эбит. Эрээри түн биһиэнэ саамай ураты уонна саамай чаҕылхай буолар чинчилээх. Оннук буолар, тоҕо диэтэргэ биһи сүрдээҕин күстээхтик бэлэмнэнэ сылдьабыт. Бу муус устар маҥнайгы күнүгэр, көр-күлүү күнүгэр биһи сүрдээҕин кыһаллан тураммыт, тапталбытын, сүрэхпитин барытын, дьиэбитин барытын олох умнан тураммыт үлэлии сылдьабыт. Онно биһи бу куораппыт олохтоохторун, ыалдьыттарын күнүс биир чаастан концерга ыҥырабыт. Онтон республикабыт олохтоохторун кыайан концерга кыһылдьыбатыбыт диэн хомойбоккут туһугар телевизоргытын холбугут. Онно биһи бу саамай таптыыр, убаастыыр баар-суох каналбыт нөҥүө быһа эфиргэ көрүөххүт күнүс икки аҥаар чаастан. Аны сүрдээх интэриэһинэй буолуоҕа бу манныктаах курдук чаҕылхай ырыаһыттар кэлиэхтэрэ. Народ таптыыр, народ убаастыыр, олох саамай таптыыр ырыаларгытын истиэххит, саамай туохтехха оттон саамай үчүгэй бастынтан бастын Ырыаһыттар бу түһүлгэҕэ түмсүөхтэрэ. Ырыаһыттар, үҥкүүһүттэр, онно ведущайдар бары бары олох кэлиэхтэрэ сүрдээх үчүгэй интэриэһинэй буолуо диэн эрэнэрэбин. Оттон бу концерт кэми дьэ хаамай ураты бүтэн биһи купоннары түҥэтэр буо. Оннук, оннук, оннук биһи бу маннык үчүгэй купоннары түҥэтэбит. Онно үчүгэй үчүгэй волонтердар сылдьар буолуохтара хэп. Онно бу күндү куорат олохтоохторо ыалдьыттара маннык үчүгэй купоннары ылаҕыт. Онно телефоҥҥут нөмерин хуруйан ылаллар. Онно ааккытын-суолгутун этэҕит. Онтукабытыгар буоллаҕына үчүгэй бэртээхэй баайы бириистэр быһа эфиргэ биһи кэнсиэрбит кэнниттэн оонньотуохтара эһэ. Онно буоллаҕына бу приистарбыт сүрдээҕин диэн үчүгэй наадалаахтар. Онно буоллаҕына хас биирдии киһи биир купон ылар аһаа. Үчүгэй. Отугалатын атын тэрээһиннэргэ кытаттан бу иһин би олох ураты тэрээһин күүтүллэр буоллаҕа дьэ. Ол бэлэмнэнии хайдах бара турар эйиэхэ? Бу весна НВК То уратыта диэн холобура туохха диэххэ киһи бу саас кэллэ киһи барыта күүппүт сааһа диэххэ оннартан тугар били санааҕа буолла санаа көтөҕүллүүтүгэр бу именно бу атмосфератыгар бырааһынньык атмосферата саас кэллэ саҥа таптал саҥа санаа саҥа иэйии гин диэбит курдук буолла дии ол иһин буоллаҕына били туох эрэ саҥа саҥа тыын дуу саҥа саҕалааһын дуу диэххэ холобура Оттон бу унньуктаах уһун кыһын кэнниттэн оттон өйү-санааны сайҕыыр, уһугуннарар, иэйиини тилиннэрэр оттон биир саамай сүрүн бырааһынньык буолар Оннук оннук буолар. Тоҕо диэтэргэ бу үөрүүлээх, күтүүлээх сааспыт кэллэҕэ дии. Онно биһи бу ханна эрэ санааны ыраастанан дуу, олохпутун хаанан хаҥаттан саҥалаан дуу диэбит курдук маннык ыраас санаалаах кэлэн наһаа үчүгэйдик бииргэ үөрэн-көтөн ыллаһан, оонньоһон, күлэн-үөрэн олох сүрдээх үчүгэй буолуо диэн эрэннэрэбин. Онуттан мин саныахпар хас биирдии киһиэхэ настроениены бырааһынньыгы киһи бэйэтэ бэйэтигэр оҥостор. Оннука, оннука. Настроениеларын настроениятын умнумарын хаһыытаан ыһыытаан үөрэн көтөн. Оннук киһи хайдар маннык эрчимнээх саҥа ырыаны, музыканы иһиттэҕинэ кытта хайдар эрэ настроениета көтөҕүллэр, уларыйар курдук буолар. Биир ити музыка, ырыа, тыл тыл күүһэ сүрдээҕин киһиэхэ көмөлөһөр. Оннотон бу ынырык үчүгэй буолуо Хата маннык кыһыны быһа маннык тоҥон ханна эрэ тоҥон баран маннык суларан баран сылдьыппыт билим бартын олох угулан бараммыт олох туох да олох дууһабытынан үөрэбит көтөбүт онно олох сүрэхпитинэн сынньанабыт. Оттон дьэ биһи көрөөччүбүтүгэр барытын арыйбаппыт эрээри оттон дьэ саҕаланыытыгар саамай олох күүстээх нүөмэр күүтэр онон дьэ. Көрөөччүлэр бу түгэни куоттарбаккытыгар баарбыт. Бу ыалдьыттарбытыгар бүгүн хастыда кэлэн ыалдьыттаабытыгар махтанан тураммыт биһиги сааскы үйэ журналы эһиэхэ бэлэх уунабыт. Саҥа бу мусустардааҕы ыйдааҕы саҥа. Биһиэхэ купон да бэлэхтээтибит, сурунаал да бэлэхтээтибит, онон бүгүн хастыдыттан Галя биһиэхэ эмиэ бэйэтин ырыатын бэлэхтиэҕэ диэн бүк эрэнэбит. Оттон көрөөччүбүтүгэр биһи манан бириибитин түмүктүүбүт диибит. Сарсыардааҥы саҥхалыы саҥарар саҥа күн биэриини бу бириэмэҕэ түмүктүүбүт. Салгын учалы таһарытын хайаан даҕаны көрөөрүҥ. Онтон аныгыскы нэдиэлэҕэ эһигитин кытары Гея Бурдах уонна Алексей Лукин көрсүөхтэрэ. Онон саас кэлбитин кытта тэҥҥэ уһуктуҥ, үөрүҥ-көтүҥ, күҥҥүт өрүү ситиһиилээх эрэ буоллун. Оттон биһиги ыытар оонньууларбытыгар хайаан даҕаны кыттыҥ, ото күрэхпит түмүктэрин олох кыра кэм хаалла, онон дьити розыгрыш күрэҕэр ити кыыл-сүөл милашки диэн күрэххэ, ону таһынан оттон оскуоланы бүтэрээччилэр эһиги Михаил Светлов теплоходка сынньанар быраабы ылар туһугар туһугар дьэ бу күрэххэ хайаан даҕаны кыттын биһиги партнербут Лена Турфлот эһиэхэ дьэ умнуллубат түгэни бэлэхтиэҕэ диэн биһиги Онуттан муус устар маҥнайгы күнүгэр доҕордоһуу болосутугар күнүс үс чаастан купоннары түҥэтиигэ көтүппэккэ кэлиҥ. Көрсүөххэ диэри.